Доруобуйа курдук сүдү баайы харыстыахха күн аайы диэн эппиттээх суруйааччы Иван Федосеев Доосо. Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт! Кырдьык даҕаны киһи доруобай эрэ буоллаҕына үөрэр-көтөр, сүүрэр-көтөр, айар-тутар. Ол курдук киһи доруобуйата аһыыр аһылыгыттан олус улахан суолталааҕын ыйаллар. Маныаха А, С, Е уонна В витаминнэр бөлөхтөрө киһи этигэр-хааныгар тэҥник киирэр буоллахтарына, киһи чэгиэн туруктаах хамсаабакка сылдьыаҕын этэллэр. Витаминнэр киһи этигэр-хааныгар тиийэрин-тиийбэтин биһиги организммыт бэйэтэ кэпсээн билэр эбит. Ол курдук киһи этэ-сиинэ көҕөрөн баран олох ааһан биэрбэт буоллаҕына, бу аата ыс битэмиин тиийбэтин этэр. Бу битэмииммит биһиэхэ баар эбит отоммутугар, дөлүһүөммүтүгэр, үүнээйи аһылыкпытыгар. Битэмиин биһиги эппитигэр-хааммытыгар киирдэҕинэ, хаан бөлөхсүйүүтүн түргэнник чөлүгэр түһэрэн көмөлөһөр. Оттон айаххыттан куһаҕан сыт кэлэр буоллаҕына, өр кэмҥэ тахсан киирбэккин, мэйииҥ эргийэр, кулгааҕын куугунуур, төбөҥ ыалдьар, хараҕын кытарар буоллаҕына, бу аата А уонна В икки битэмииннэр тиийбэттэрин этэр. Бу битэмииннэрбит биһиэхэ баар эбит сүөһү быарыгар, бүөрүгэр, үүккэ, чөчөгөйгө, сүөгэйгэ, сымыыт уоһаҕар. Ону тэҥэ балык сыатыгар уонна тэллэйигэр баарын ыйаллар. Оттон хоһоҕо тахсар, баттаҕын түһэр, түүн аанньа утуйбат буоллаххына, сирэйин кытарар, хатарар буоллаҕына, бу аата быр бөлөх битэмииннэрэ тиийбэтин этэр. Ол курдук битэмииннэрбит бааллар эбит биһиги сүөһүбүт быарыгар, бүөрүгэр, сибиинньэ этигэр, сымыыкка, моркуопка, горохха, хара килиэпкэ, эриэхэҕэ уонна ыаммытынан үүккэ баарын этэллэр. Мин эһиэхэҕэ бүгүн кэпсээтин Доруобуйа дьол кинигэтиттэн бу кинигэни кэлэҥҥит киин библиотекаттан уларсыаххытын сөп, этэҥҥэ сылдьын, чэгиэн буолуҥ.